Koktisal horo Khungsa Kwrwi Malkhungo Naitugwi Manjakha Kwbangma Rangmarini Yaba tablet Patimungo Kwrwngjak Khoroksa Phekmungni Baniya Khlainaino arrest Khlaikha Teliamura custom CVF Offiersrok Patimung Teliamura Chakmaghat Amchaio Hoisa Koktomani bisingte Koktisal horo Phekmungni Baniya Khlainaino arrest Khlaikha Teliamura CVF Offiersrok Baniya Muhammad Mahibullah tongthai boxanok Amchaio Shalbruno thaglia kaisha ke kaisha thai Phekmungni mani khani manjangmani eba Phekmungni Baniya Khlainaino Rangmarini Koktima kashi phaimani abahikino haino hai Koktisal horo Khungsa number Kwrwi Malkhungo Naitugwi Manjakha Kwbangma Rangmarini Yaba tablet Paithago borokni mungoi and peste kerongo Khlaikha fire Patimung di Naitugwi Manjakha Khoroksa police Teliamura ni simi Chini Khorang